Bicol. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Noon, pag may nagkasakit sa pamilya, agad may pangamba. Hindi lang dahil sa sakit, kung hindi dahil sa takot kung saan kukuha ng pampagamot. Mahal ang gamot. Nakita at naramdaman ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaya iniutos niyang ilapit pa ang tulong pangkalusugan sa bawat Pilipino. Sa PhilHealth, ipinagkatiwala ang pagtutok para maging tunay na serbisyo ang kautusang ito. Kaya nagtungo ang Pangulo sa General Santos City para masigurong umaabot sa mga tao ang mga programa. Morning, Mr. President. Pwede payakap? Tulad ng Yakap program para sa agaran at libreng check-up, screening, X-ray at lab tests. Mayroon ding programang gamot na nagbibigay ng hanggang 20,000 pesos na libreng maintenance medicines. Ang Yakap, by the mere word, yakapin para mailayo sa sakit. Kinabit na rin namin yung availability ng gamot at saka ng basic lab. We're hoping bumaba rin yung ating kailangan mahospital. Ginagawa natin mga paraan, maagang nagpapatingin para hindi na uabot sa malubhang sakit. May dagdag suporta sa dialysis para sa tuloy-tuloy na gamutan ng mga tulad ni Leo na tatlong beses isang linggo ang dialysis. May tulong din sa cancer treatment ang mga tulad naman ni Maribeth para hindi maputol ang laban dahil lang sa gastos. Pinalawak din ang maternity coverage para sa normal delivery, cesarean, pati prenatal at postnatal care. Ikalat natin yung balita para alam ng tao kapag may karamdaman sila, meron silang gustong patignan, yung anak nila, whatever, meron silang pupuntahan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ngayon, may PhilHealth, may tulong. Hindi lang ito benepisyo, kung hindi kapanatagan para sa bawat pamilyang Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Alright, yes, mga kasangkayan. Ano ba ini ak boses? Magandang afternoon and welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Pan-Lunes nga edisyon, March 18, 2026. And kapartner niyo hi Ate Daisy nga diton ka alas 6 yana nga kulop. So, kumusta kita ngatanan? Kumusta to nagin pag-arangkada han aton sa kasemana dada man, ano? Pagtikang haton mga pasok. May-ada pa kita, damo pa iton aton mga ahensya iton gobyerno nga ngada yana nga mga oras, ada pa hira hiton ira tagsa-tagsa nga mga buhatan. Ngada hiton ka alas 6:30, aton iba ngada hiton ka alas 7, no? Pero aton city government hiton Borongan, balik na hira hadton regular nga working days hadton tikang hiton Lunes nga diton ka Biyernes nga adlaw. So, pwede naton iya mga transaksyon, bisan pa nga diton ka Biyernes. Pero ngada na la hira hiton ka alas 5, ano, 8 to 5 na la nga work. Sige, kami naman didi ha DYES, Radyo Pilipinas, Borongan. Ada, asya la gihapon aton pagkarampang, ano, beyond naman hiton alas 5 ha kulop. Sakop hin 1 hour. So again, welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ngan sugad man hiton aton mga magiging kapartner yana nga oras. Pasensya la hiton akon boses, apektado. Probably dida ini hiton mapaso. Mapaso nga mga adlaw nga naglabay, nga nakadida man ako ha field. Talaga makuri ano mailob iton sobra iton paso, pero dara iton mga importante nga mga aktibidad. Although diri ngani direkta, no, nga adi iton adlaw, pero pag-adi ka talaga ha gawas, maabat ka talaga iton sobra nga paso. Sakay hadton Biyernes nga adlaw, Huwebes, Biyernes, graduation han Eastern Samar State University. Ay, congratulations sa aton bag-o nga graduates. And good luck iton bag-o nga hugna iton iyo kinabuhi nga mas challenging. Adton pamiling na hin pakabuhi, ngan sugad man pamiling hin trabaho, ano, nga magigin surok hiton kita. Tapos naman kamo magin estudyante. Ibig sabihin, waray na allowance, no? Kailangan hikamo na iton mangita. Hikamo na iton magdiskarte. So, congratulations sa aton mga graduates. And nakain ka pa man kuno, ate, dida man naton Sabado nga adlaw, nakadto kami ha Barangay San Miguel, Maslog. Iraya hiya nga barangay, ano, hiton Maslog para naman hin adton serbisyo caravan hiton local government unit, nakiusa adton Police Regional Office 8, pati na adton PNP Press Corps. So, asya nga nakadto kami, ano, adton amon nagin partisipasyon didto, amo in an pagdumara hadton Operation Tuli Care. Pinaagi hadton medical team, hadton Pro 8 ngan ESPPO. Ngan adton iba pa nga social services, ano, may-ada kami mga libre nga mga bags, mga school supplies, may-ada liwat kami snacks nga dara para hadton mga kabataan didto. So, permanente adton nasalang didto naman hadton turi, kay man han pagtuturi, permanente may-ada pa snack. No? Baa may-ada kaya mga nagkatuturukan hin anesthesia dida hadton Operation Tuli, pero waray mag-proceed. Dara hadton kahadlukan, ano? So, ginsisingabot ini, ano, iton nahibibilin nga panahon hiton bakasyon. Kasi iton mga kabataan, diri nira kailangan nga kumadto ha school. So, yana nga panahon hiton summer, asya adton pinakamaupay nga schedule para hin circumcision. Bulig naman ini, ano, ngada hiton mga kag-anak, para maibsan adton ira garastuson hiton pagpapaturi nga naabot hin ngada 5,000 pesos kaya, no? Kay makadto ka pa hiton sawa nga area, no? Pagkadto hiton RHU, so yun yung nalilibre. So, ano man iton aton mga balita yana, mga kasangkayan. Oo. Baa kay nangaturog naman ako. Oo, kumusta iton aton mga orasnon nga nagbubuhat hiton panahon ha ilarom hiton obra nga programa? Ora mismo nga binuligay para hiton reporma pan-agrikultura. So, nangunguna iton proyekto Kabanithan, kaya mahugot na nira nga ginababantayan. Baa, oo, pero kailangan niyo, ano, pantubigan. Ano, kailangan niyo panubigan iton iyo mga pananom dara hiton sobra nga paso. I hope irrigated iton iyo kuan. Irrigated iton iyo dida Kabanithan. Pero paano kaya yun magiging irrigated, ano? Dara hiton sobra nga paso, I hope diri nanlalayong, ano? And I hope uuranon talaga kita. So imagine, ha, dida hiton ira ha Barangay Rizal, kuan ini hiya, didto hiton panalugon nga barangay ha Oras, ano, ha ilarom hini nga Kabanithan. An ira Farmers Association Group, nakakuan na hira, nakapagtanom na hira hin pira ba, 2,000 ka bubon hin kamote, 1,000 ka bubon daman hin mais, nga hin 9,000 ka bubon hin mais, ngan adton mani naman, 1,000 ka bubon. Grabe, didto la ini ha Barangay Rizal. So, adton mga Kabanithan han una nga waray gamit, Yana pinaagi hiton traktura hiton municipal government hiton Oras, iginpapagamit ano ngadto hiton mga parauma nga asay hira iton mga nag-uuma. Siyempre, may-ada particular nga sharing hini ngada hiton tag-ada hiton tuna. Ano, pero iton importante, ano, magigin surok hiton pagkaon hiton mga Orasnon, ngan pwede pa hira makapabaligya ngadto hiton mga dapig nga mga bungto, no? So, yun, iton aton kinikitaan nga giupihi nga programa yana, iton programa nga obra hiton local government unit hiton Oras, pinaagi kan Mayor Roy Ador. Ganda, no? As in, traktura talaga iton ira gingagamit. Hala, Engineer Mark, kon makuha ini nga proyekto kabanithan hiton local government unit hiton Oras. Aton akon kinikita didi aton ira kamaisan. Hala, haluag iton ira kamaisan, ha? 9,000, ano, ka kuan, kabubon hin kamaisan. O 9,000 hills hin mais. Okay, diri na-open kay why kaya? Diri man, naka-public man hiya. Sige, yana, try nga haw, bangin man la. Ay, ano daw la. Imagine, ano? Magkakamay-ada hin mga produkto iton mga parag-uma ha Oras, dara hini nga project obra, project kabanithan. Imagine na la niyo, ano, dida la hin usa nga barangay, 2,000 kabubon hin kamote gintanom. Tapos, 1,000 kabubon hin mani. Ngan hin 9,000 kabubon hin mais. Ganon hiya, no? Dida hin particular nga barangay. So, maaram kita hiton nga it aton la dinhi pagpananom, dinhi hiton aton probinsya, mga backyard la, backyard gardening, nga kun diin haros waray na hibabaligya, kun may-ada man na seasonal talagudti. Ano? So, adi iton Oras magigin produkto hin pagkaon. So, magandang afternoon hadton aton mga magiging ka-partner yana nga oras. Abri naton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe para namon makaado ha aton program, labi na adton limitado adton sarayaw, ano? Limitado adton sarayaw, dara hiton pagtitipid naman hiton aton naman gobyerno. Adton nakasulod, Jerly Ladiao Guerra. Ano daw la, kumusta kamo didto? Shout out, ate, kan Tatay Jimmy, kan Nanay Marites, hinay kamo pirmi dida hiton uma. Waray pa naman nim upod. Siguro hi Tatay Jimmy, ano, didto ini ha Binuangan. O, tapos didto hiton bukid hiton Binuangan. Sige, saludo kita hiton mga magduruto nga tatay, padre de pamilya, sugad kan Tatay Jimmy, no? Nagpupulawas hiton pag-uma para may-ada pagkaon iton pamilya. No? Kay kailangan hit yana nga panahon, iton ba nga dapat may-ada naton surok hiton pagkaon. Kon diri man surok hiton pagkaon, surok naman hin pangita, no? Dara kay nakita kita hiton, didi naman ha, ano ini, didi ha sawang, mga mahal iton mga produkto kaya. Tapos nasiring, ano, may-ada kita mga farmers organization, didi naman ha may Hibacong. Ira ngani igindadasig, ano, adton ira kita, pira ba adto? 7,000 or 17,000 tikang la hin tanglad. Kay ira ginbabaligya naman didi ha sawang. Imagine ka. Kasi didi ha sawang tag-5 ada ini, kun diri man tag-10. Iton tagpira la dida kakuan, kalindog. Nga ginbabaligya didi naman ha merkado. So, kun may-ada kadamo dida nga tanom nga lemongrass o ini nga tanglad, pwede mo na magin surok hin income kaya. No, kulang la iton pagduruto, ta kay ini nga lemongrass o ini nga tanglad, gilulurabi man ini nga mapaaso iton panahon. No? So, bisan iton bulkas, tag-25 iton kudkod didi ha sawang. So, kwarta talaga hiya, no, mga kasangkayan. Hala, makadi lugod ako. Oo, kadion ta lugod, ano, may-ada naton ipapabati. Ano kuno nga aton ipapabati, ati? Aton mga mensahe, aton mga opisyal didto naman han barangay, ha Barangay San Miguel. Oo. Okay, wara man hinga dida man. Okay. So, glimpse la, glimpse aton nga gindumara nga serbisyo caravan na didto naman ha San Miguel. San Miguel, bungto hiton Maslog. Ay, happy fiesta ngay-an. Maupay nga patron, ada liwas na gad kuno ini Ate Daisy kay katungtungan man ini han yana nga adlaw. Gintugutan hira nga magkamay-ada hin sarayaw, ano. Tapos adton maupay naman, syempre, ano, adton na iginpadangat ha ira nga serbisyo haton local government unit, dida haton kasangkulop nga adlaw, antibisperas adto nira. No? Tapos inupod naman adton Philippine National Police, adton amon dida serbisyo, amo an, ngan sugad man adton press corps, mga grupo inin mamamahayag ha bug-os nga region kaya. No? So, adton amon dida nagin papel, nag-coordinate adton PNP ngan press corps para makahatag naman han Operation Tuli Care. An care naman dida, mga magkaiba-iba nga serbisyo, mga bag, mga school supplies, ipinanhatag han kabataan, mga pagkaon, tapos mga pauyas nga nagparisyo dida naman hadton aktibidad. No? So, congratulations sa aton local government unit, hadton Maslog han malangpuson nga ira serbisyo caravan. Headed, syempre, hadton ira mayor, Mayor Septimio Santiago, ngan adton ira naman vice mayor, hi Mayor Zacarias Santiago gihapon. Uy, magbugto la hira, no? Oo. Pero ito nagpapalakat, ano? Ngayon, ako nahibaroan didto hiton mga barangay, hiton Maslog, may-ada daman nira communal garden. Ano, programa daman hiton local government unit, kun diin gin-aaghat hira nga may-ada nira usa nga lugar nga ira pinantatanman. Iya adton mga hatag iton hadton local government unit, may-ada dida bugas, may-ada naman espaguetihon kasi magpapatron hira. Tapos matipid la daman, ano, adton ira simple nga selebrasyon hin kuan, an expected hadto han yana nga adlaw, simple nga selebrasyon hadton patron. So, adton LGU na adton nag-provide adton ira spaghetti nga galam hadton kada pamilya, dida naman ha Barangay San Miguel. Siyempre, may-ada bugas, no? Yun. May-ada liwat nira. An maupay daman dida, adton serbisyo tikang naman na office adto, an Municipal Agricultural Services kay nakakuha adton mga residente, mga gahi, ano, iton ngani nga mga seeds, mga abono para hadton ira mga pananom. Asya adton nagin available. Tapos an PhilHealth may-ada kanan Yakap program. No? Ngan damo pa nga iba. So again, congratulations sa aton local government unit han Maslog. And 10. Okay, sige. Yada na. Okay, thank you, thank you. So, yada amo ini adton sitwasyon, ano? Han serbisyo caravan didto naman ha bungto hiton Maslog. Nagkuha kita hin video, no? Nagkuha kita hin video para hadton mga magkarukalain nga social services nga iginpahamtang hadton local government unit ngan sugad man han PNP ngan press corps. Ay, ada naman, adton didto ini ha kuan, ha Rizal. Barangay Rizal, hiton local government unit hiton. Oras naman, yada man uhon, kaghihaluluagi na hadton ira pananom. Ano iton kamanihan? O, kamanihan nga mga gintanom, imagine, 1,000 ka bubon hin mani. Ha Barangay Rizal, adto nagkukultibar dida Farmers Association Group 1. Tapos, 2,000 ka bubon naman hin kamote. Tapos, ginagamitan kasi kun kay ano nga gihaluluagi iton ira natatanman, kasi iton local government unit, asya naman adton nag-provide naman hin mga farm machinery, upod na adton traktor, nga asya iton nagbubungkal, ano, hiton tuna. Imagine, 9,000 ka bubon hin mais. Hin kagiupay sana sweet corn iton hi ano, asya iton maupay ibaligya, asya iton mabenta. Yada naman kamanihan iton. So, di ba nagpipinanmalit la kita hiton mani gawas hiton aton probinsya para hiton mga kanan sumsuman. Okay, so tikang ini hiton local government unit hiton oras. Yada adton traktor nga gingagamit hiton mga parag-uma. So, ini naman nga ira ginkukultibar nga tuna, adton mga tuna ini nga idle, adton mga tuna ini nga dati waray gagamita, waray pag-uumha, dara kay, siyempre, makuri man daman, ano, haluag iton imo katunaan pagkatapos waray nimo traktor. So, adton binuhat naman ini haton LGU, sige, namalit hin dagko nga mga traktora nga magagamit hini nga mga parag-uma para makultibar ini nga mga kabanithan kun tawagon. Kagidadamo i Mayor Roy Ador, congratulations. Yana pala nakikit-an ko nga malangpuson ini, ano, nga imo project, nga hin giupay ini kay paghatag mismo hin pakabuhi. Ano, diri la, diri nga iton, kasi nahiaara iton tawo, eh, mga dole out, mga ayuda. It should be sugad hini nga klase hiton proyekto diin mahibabaro hiton pagbiling hin kwarta iton aton mga tawo, no? Okay gad may-ada ayuda, pero dapat, ano, iton ginkakakulawan talaga, ano, nga klase hiton programa hiton aton gobyerno, adton mga programa nga mahatag talaga hin mga pakabuhi. So, kasi, an han una, bisan gintatagan, ano, hin mga talaguti nga pakabuhi adton mga farmers, pero dara hadton kakulangan hiton mga gamit ha uma, makuri daman nira makultibar, ano, adton nga katunaan. So, yana, mga kabanithan, may-ada gamit. And sana diri maapektuhan hiton sobra nga paso hiton panahon. No? Uy, kaulangan naton yana manubig, ano, hiton aton mga tanom. Talaga malalanta, ano? So, yan, ito nakaka-inspire nga proyekto hiton local government unit hiton oras. Pananom, no? Nga asya iton magigin surok yana hiton pangita hiton aton didto mga farmers, hiton aton naman mga Orasnon. Oh, so, ano sa pa dida, ano, adton paghikamay-ada nira hin mill nga, kuan, feed mill. Iton ngani nga planta nga nagproproseso hiton mga tubong, ano, tubong hin manok, tubong hin baboy. Asya iton it usa pa nga project yana hiton local government unit. Kay ira kinikitaan just in case, ano, magsobra iton ira supply. So, iton iba iproproseso para mga tubong. Mahal kaya iton mga tubong, di ba? Nagpipinalit kita hiton mga tubong, tubong hiton manok, tubong hiton mga baboy, ngan iba pa. So, asya ini yana iton ira daman sinusulod pa nga proyekto. Ngan masiring naman kamo, ati kahaluluag naman hiton ira, ano ini, hiton ira kaumhan yana dida ha Oras. May-ada kasi nira surok daman hin organic fertilizer. Adton ira project sagmaw. Iton ngani nga mga sagmaw, dida hiton kada balay, ginkukolekta daman hiton LGU, pagkatapos ibinabalik pinaagi na hin fertilizer, abono, no? Asya nga giupay daman ini hiya nga project yana hiton LGU. Okay, an aton oras, mga kasangkayan, may-ada na kita 38 minutos. An nakalabay han alas 5 ha kulop. Kadion ta naman ngay-an aton mga nagbo-birthday yana nga adlaw. Thank you, Engineer Mark, hadton video tikang aton local government unit han Oras. Ngan tikang daman ay personal naton nga video daman an tikang naman ha Maslog. Okay, mga nagbo-birthday yana nga adlaw, May 18, 2026. Happy birthday tikang didi ha Ballroom ng Bayan and more. Adlawan, an hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga Para aton mga nagbo-birthday yana, Mary Grace Bibira Mamutia, happy birthday. Yana nga adlaw. Ivan Hili, happy birthday. Mercy Hadel, happy birthday. Ate Yunila, happy birthday. And Rolly Cantos, happy birthday. Basta tanan nga nagsasalin-urog hiton ira kaadlawan, malipayon nga kumpleanyo tikang didi ha Ballroom ng Bayan and more. Magin mapinasalamaton. Bisan pa kulang iton galam dida. Puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma, waray katapusan. Pwede naman niyo kami imbitaron, bi. Sige, enjoy hiton celebration. Para naman han waray igse-celebrate, kinulang, kinapos, ano, sige, paniguro na la, maybe next year may-ada na. An importante, magpasalamat hiton Makagarahum nga Dios hiton gift of life. Alright, padayon kita ha Taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Bukod ha akon edad, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapya ay maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. Magbanig kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay. Ngan aton planohon na nga magpakasal na kita. Ikaw, ako, pamilya naton magmalipayon. Bukod ha akon edad, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapya ay maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. Magbanig kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay. Upod ha akon edad, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapya ay maglanat-lanatay. Sanglit iday, upod ha akon ngadto ha baybay. Aruba. Ako, ang sugnaay, man ang igkaalo. Ayaw ang pagtaw-i, lalo damo ang tawo. Kunta man imo anak pagdumdumon, ihi ka kan tatay, ihi ka kan nanay sa maghapon. Ginilog na la kabiduan, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo an pinabay-an. An hadlat san tiyan, daranaing san kabugmanan, di man la timplahan, tiyan mapasuan. Kunta man imo anak pagdumdumon, timpla si im tatay, timpla si im nanay, mag-aga, maghapon. Kun ako magbagaw, ulit-ulit anak ko nakurahaw. Ginkukumpara, plaka, wakay-wakay. Kunta man imo anak pagdumdumon, kulit mo kan tatay, kulit mo kan nanay, nga an lugo pagbalyoon. Ginilog na la kabiduan, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di mo man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo an pinabay-an. Bisita sa balay nga mga kasangkayan, ginpapatagoan, di gud matubang. Kunta man imo anak pagdumdumon, si tatay, si nanay, ipapadayaw ka namon. Danay mo ak tawhan, kun may amoy ak higdaan. Rigsog san ak banig, di mo man lalabhan. Kunta man imo anak pagdumdumon, lampin sanig sa duyan, tatay, nanay, linilinan. Ginilog na la kabiduan, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di mo man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo an pinabay-an. Ginilog na la kabiduan, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di mo man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo an pinabay-an. Kamingaw pagbasol kay imo an pinabay-an. Alright, may-ada na la kita 12 minutos ugsa mag-alas 6 ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Aadi, humabol hi Jennifer Golmatico. Hello, Ate Daisy. Shout out from Can-abong, Borongan. Siguro tanan kita, no, naabat hadton kamapaso han yana nga adlaw. Actually, masuol tak ulo. Nagtumar na ak hin paracetamol. Oh, asya nga apektado bisan iton akon daman boses. So, hi kita, hi kamo dida, no, kon malilikyan, limitari iton iyo aktibidad ha gawas. Hi ako kasi, unavoidable, ano. Kailangan ko gumawas. So, ito daman, iton akon napalayan na. San dako nga bato, ligig san baybayon. Nakita kito naglabing-labing. Testigo san balod, harupoy san hangin. Ngan ikaw na sangkay, sini na akon sugbong, ako man nahangkon, nawara an hagkot, ahay, sin katam-is san paghinikugmaan. Waray katapusan, lunlun la kalipay. Mga saad, diri gud igsisikway. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Ngan ikaw na sangkay, sini na akon sugbong, ako man nahangkon, nawara an hagkot, ahay, sin katam-is san paghinikugmaan. Waray katapusan, lunlun la kalipay. Mga saad, diri gud igsisikway. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Ini nga kasingkasing an akon ginbabasol, nga naghinalidali pagtangdo sin malimbong, bungalos nga sangkay ko, waray kaluoy sa akon. Sa adlaw ug gab-i, pirmi an pagtangis san mga mata ko. Diri ngani nakastigo, diri ngani nakubot, pirmi nga mahuyayag, malipayon adton buot. Lugaring kay sangkay ko man, diri ko kalilimtan, bisan kon may-ada iba nga ginpapaura. Diri ngani nakastigo. An aton heat index, ano, han kanina han alas 12, maaram ba kamo kon pira? March 18, 2026, han alas 12 kanina han udto, 43. degrees sentigrado. Sumala pa hadton PAGASA, grabe, nakada kita hadton danger category. Karuyag sidngon iton maiha nga exposure ngada hiton hitaas nga temperatura, pwede magresulta hin heat cramps, heat exhaustion, and even heat stroke. So, ginaawhag kita, no, nga magpabilin nga hydrated dara hiton nagsusunod-sunod nga mga adlaw nga gihataasi iton kamapaso hiton aton panahon. Heat index, ano? So, likyi iton direkta nga adlaw. Dida hiton peak hours, 10 to 3 PM. 10 AM to 3 PM para malikyan iton nga mga kondisyon. Basta hi ako ngani, nakadi ako han kuan, nakadi man kami hadton gym. Pero gipapasoy man la gihapon, ano, probably asya ini nga masuol daman ha ulo yana. Diri ko kalilimtan, bisan kon may-ada iba nga Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa aton pan-Lunes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More, May 18, 2026. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel, Boboy Ruben, Chief Tech Joy Policarpio, ako naman nagin ka-partner yana, hi Engineer Mark Gagwa. Ini Daisy Lalosa Belizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usama, maupay nga kulop, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 6 minutos ugsa mag-alas 6 ngan para hadton aton mga balita yana. Siyahan hadton aton balita. 186 million pesos nga scholarship hiton gobyerno nakatalaan para ha medical students. Naabot hin 186 million pesos nga scholarship tikang hiton aton gobyerno, adton pwede yana panhimulusan hiton karuyag magin doktor. Igintalaan yana nga tuig adton kabug-osan nga kantidad para hiton scholarship program haton nasyonal nga gobyerno. Katuyoan hini nga mabuligan adton mga naghihingyap magin doktor kundi waray kapasidad hadton dako nga gasto sa pag-aram. Sumala kan House of Representatives Minority Leader Marcelino Nonoy Libanan. Nag-alokar adton Kongreso hin 186 million pesos para adton medical scholarship and return service program dida hadton state universities and colleges sa ilarom han 2026 General Appropriations Law, siring ni Libanan. An scholarship program para hadton mga Doctor of Medicine in igintatanyag ha maabot 25 nga state colleges and universities sa bug-os nga nasod, upod na dida adton Samar State University, Samar Island Institute of Medicine, Cebu Normal University, Vicente Sotto Memorial Medical Center, ngan University of the Philippines. Bisan kon abri ini nga medical scholarship program ha mga SUC para haton mga kwalipikado ngan kaangayan nga mga estudyante nga Pilipino nga andam magkumplito haton ginkikinahanglan nga return service o pagserbisyo pabalik ha komunidad pagkatapos hiton gradwasyon. So, prayoridad haton nasabi nga mga programa adton mga aplikante nga kablas, ano, kablas nga mga bungto ngan probinsya, ngan gutiay la adton ihap hadton doktor kumpara hadton populasyon, ngan may-ada hitaas nga poverty rate o kakablasan. Tikang ha komunidad nga higurayo o geographically isolated, tikang ha pamilya nga gutiay la adton kita nga diri malagpas hin 450,000 kada tuig, mga miyembro hiton indigenous peoples, ngan sugad man mga dependent hadton mga community health volunteers. Adton panguna nga ginkikinahanglan hini nga aplikasyon, amo in kinahanglan nga Pilipino, graduating student o di man ngani graduado ha pre-medical course nga ginkikinahanglan para hadton Doctor of Medicine. Kinahanglan makakuha hadton ginkikinahanglan nga score ha National Medical Admission Test nga ginpapasunod hiton Commission on Higher Education, ngan kinahanglan makapasar naman hadton admission requirement hadton eskwelahan nga ira ieskwelahan. Samtang ha lain naman nga balita, kampanya kontra iligal nga eksplosibo hadton San Policarpo MPS mas ginpakusog, usa nga granada iginsurrender hin sibilyan. Usa na liwat nga dako nga kadarag-an adto nakab-otan hadton San Policarpo Municipal Police Station nga pinamumunoan ni Captain Beverly Anbarido. Kahuman, boluntaryo nga igsurrender hin usa nga concerned citizen in usa nga hand grenade dida hadton kasangkulop nga adlaw, Mayo 16. Ini nga madi naugon nga pitad in direkta nga bunga hadton ginpahugot nga kampanya kontra loose firearms and explosives, pinaagi hadton flagship anti-criminality strategy kon kaugop o kriminalidad atuhan ngan utdon, gobyerno ugupan para han kamurayawan ngan kauswagan han Eastern Samar Police Provincial Office. An sugad hini nga kooperasyon han publiko in nahasusubay hiton panuyo hiton PNP Transformation Program nga Peace and Order Agenda for Transformation and Upholding the Rule of Law, Plan 2030. Ini nga programa in naghuhingyap hin usa nga highly capable, effective ngan credible police service, diin kinikilala an importante nga papel han komunidad ha pagkab-ot hin mas talwas, mahimyang ngan mainuswagon nga sosyedad. Sumala kan Police Captain Beredo, kada armas o eksplosibo in dako nga kadaugan para mahirayo ha peligro an publiko. Kasumpay hini, naapelar aton San Policarpo MPS sa mga lokal nga residente nga may-ada pa gintatago o waray lisensya nga armas nga diri mahadlok, diri mag-alang pagkadto ha istasyon hiton kapulisan o makipagsumpayan ha ira mga barangay official para igsurrender ini. Wara legal nga prosekusyon hadton hin-o man nga boluntaryo nga magtutubyan para hadton kamurayawan ha komunidad. Ngan samtang Serbisyo Caravan 2026 gindara han Local Government Unit ha Maslog direkta ha mga residente han Barangay San Miguel. Pro 8 Press Corps nagpartisipar. Aadi an detalye han report. Ha usa na liwat nga makasaysayan nga okasyon, utro nga ginpakita han Local Government Unit han Maslog an tinuod nga serbisyo publiko, pagkaurusa nga may paghatag hin importansya ha mga residente. Ini in pinaagi han malangpuson nga paglunsad han 2026 Serbisyo Caravan ha Barangay San Miguel dida han Sabado nga adlaw. Ini in iginpatuman ha ilarom han boses ngan bisyon ni Mayor Septimio Santiago, nga nagsiring nga ini nga caravan in usa hadton mga nangunguna nga programa han munisipyo, basi masiguro nga waray komunidad an mababayaan, ngan an mga importante nga serbisyo han gobyerno in maabot tubtob ngadto ha pinakatay-aw nga komunidad han katilingban. Ha nasabi nga okasyon, magkadirudilain nga serbisyo an natagamtaman han mga residente han San Miguel. Tikang ha opisina han mayor, nakabenepisyo an katawhan hin libre nga medical consultation nga may-ada libre nga medisina, social assistance para hiton mga nagkikinahanglan, agricultural services para hiton mga parag-uma, ngan pandistribuir hin school supplies para hiton mga estudyante, ngan food packs para han kada pamilya. Nagin kasubong han nasabi nga aktibidad an opisina han Vice Mayor ngan Legislative Services Office, ha pagpamuno ni Vice Mayor Zacarias Santiago, nga nanginano pinaagi han paghatag hin dugang nga food packs para hiton mga panimalay ngan hygiene kits para hiton mga kabataan, usa nga buhat nga nagdara hin paglaom ngan pag-ataman ha komunidad. Ginpakusog an Serbisyo Caravan pinaagi han partisipasyon han iba-iba nga ahensya, ngani nagpaabot hin pagpasalamat an Local Government Unit han Maslog ha presensya han Police Regional Office 8 nga pinamumunoan ni Police Brigadier General Jason Capoy, nga ginrepresentaran han Regional Public Information Officer, Police Lieutenant Colonel Analisa Armiza. Kaupod an Regional Medical Unit ngan Pro 8 Press Corps, nagdumara an grupo hin mahinungdanon nga Operation Tuli Care ngan iba pa nga outreach services para hiton mga taga San Miguel. Lakip na dinhi an distribusyon hin mga bag, mga school supplies, snacks, ngan nagdumara hin mga pauyas nga nagparisyo han okasyon. Dako gihapon an nagin kontribusyon han 52nd Infantry Battalion Bravo Company han Philippine Army nga nagbantay han seguridad ngan an paghatag hin libreng gupit ha mga residente. Samtang an Eastern Samar Police Provincial Office, pinaagi han 1st Eastern Samar Provincial Mobile Force Company, sugad man han Maslog Municipal Police Station ha pamuno ni Police Captain Ruben Caspe, an nanguna agod mamintinar an kamurayawan ngan kahapsay han bug-os nga aktibidad. Labot la hadton pagigin regular nga programa han gobyerno han LGU Maslog, an Serbisyo Caravan 2026 in nagin simbolo hin pagpaid ngan maatamanon nga pamuno. Ini nagpapamatuod nga an kon mga taga-gobyerno ngan kaatbang nga ahensya in nagbuburublig, an tinuod nga serbisyo ngan pagbabag-o in nadadara bisan pa ha pinakahirayo nga dapit han bungto. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update.